Suluk, khaluet, nyan buet nyang geupeubuet lé para nabi-nabi dan para peunan, para ulama-ulama. Nyang meunan, nyan buet jak meukhulwah nyan, jak khulwah, jak khaluet, atau jak tawajuh kheun, nyan buet nyang gét pada agama. Ya, karena mandum nyan peureulée jih untuk peupeunoh konsentrasi dalam munajat ngon Allah. Bagi munajat meunoe, "Allahumma rabbi ghfirli warhamni wajburni," nyang kan tiep-tiep seumayang dikheun nyan. Tetapi hana nyang meurasa, "Rabbi ghfirli," hana teubiet ie mata geuh, hana peunoh konsentrasi gobnyan, "Rabbi ghfirli warhamni," dan sebagainya. Nyan untuk mangat peunoh geutanyoe cuba mujahadah itu, taprang nafsu. Ci peugét khulwah sidroe teuh. Ci tawajuh. Ya, meunan. Geutanyoe hadap roh teuh ngon Allah. Peue dirasakan na hubungan roh geutanyoe ngon Allah peue hana? Nyan butuh khulwah atau butuh tawajuh. Roh tanyoe jiôh that ngon Allah. Naudzubillah min dzalik. Tameulakée bék geutulak mantong uroe kiamat singoh. Jiôh that ngon Allah. Jinoe leubeh toe ngon péng geutanyoe inoe nibak Allah. Leubeh toe deungon keubutuhan sehari-hari. Leubeh toe. Ban teubleue cit pat aneuk geuti. Ban teubleue teuk ho ka na teubiet keubeue ka peue hana. Ban teubleue mata deuh, peue ka masa ie na tajak blang keu Meukoh peue hana. Nyan sagai nyang na. Inan hubungan. Hubungan deungon Allah bak babah sagai, nyang bak até hana. Niet bak até. Meunyoe tanak nisbah deungon Saidina Ali watée seumayang, watée patah tombak lam pha geuh, jinak beuet lé para sahabat, geupeugah lé Saidina Ali, "Bék tabeuet ilée, tapéh lôn seumayang." Ya, patah tombak lam pha lam saboh peupeurangan. Lheueh geuteukeubie Saidina Ali, beuet nyan tombak nyan, keumudian jipeukab lom lé sahabat. Lheueh seumayang geutanyong, "Peue ka lheueh tabeuet?" Ya, nyan bat geutanyong. Hana geuthée peue nyang ka teubeuet lam pha geuh, hana geuthée. Nyan nyang munajat seubeunarnya. Jadi, tapeugét suluk, tapeugét khaluet, ya, nyan adalah mujahadah, mujahadah. Tapaksakan roh teuh untuk beutoe ngon Allah. Ya, meunan. Nyan faedah jih suluk. Maka Nabi, watée Nabi Muhammad geuteurimong wahyu deungon khulwah di Gua Hira. Kemudian Nabi Musa khulwah di Bukit Tursina. Dan meunan cit para ulama, Imam Ghazali khulwah 120 uroe, baru meurumpok ileumé tasawuf Imam Ghazali. Jadi mandum-mandum nyoe deungon berkhulwah, deungon tamunajat langsung antara geutanyoe ngon Allah, sehingga hana lé teumakot keu nyoe keu jih, hanya keu Allah, hana lé tarasa deuk, hana lé deuk, hana lé grah, hana lé tautamakan keu deuk ngon grah lah. Nyang penting tagunakan zikir kepada Allah. Nyan peureulée. Ya, dan geuyue nyan. Ya, dah. Na tata cara khulwah sagai, kheun hareuga kalon. Cara di ateueh meukalon. Nyang sagai supaya dalam geutanyoe berkhulwah nyan na bantuan Allah untuk menjaga geutanyoe bék terganggu. Bék terganggu batin geutanyoe dan lahé geutanyoe lam kalon. Nyan na. Doa na cit, bék ôk sagai doa na panyang. Ya, na.